Zeni pvandza kantsi pvale valoriser, ngari zivubwao, c'est notre manière de valoriser zinu izo, c'est notre façon ya uvumbua zinu izo, c'est notre manière ya uvumiza wandru ikao ndo walo Ulaya, wadjo urisaidia Komori. Mo ngapvo interrogation zindji, nge pvanu ndo Ulaya ngwatso kusaidia bayi, kwatsina hata mapvo wafanyao. Sha, yo tsi nde e makswada yahatru, makswada yahatru kapvo rapvirana na le fundo linu, riambilane lo, ولتتقوا الله, na rirele Mwenyezi Mungu, ولعلكم ترحمون, bapvo ndo Mwenyezi Mungu yadjo mrehemu. Ndo wafanyaje? فكذبوه, wamkadhibisha, فأنجيناه, wamkadhibisha. Sha Mwenyezi Mungu hamba ukana فأنجيناه, rimvukisha mtrume wahe, mtrume wahatru woyi, والذين معه, rimvukisha no wandru ikao ndo walo ndawo naye, e rimvukisha je, rimvukisha في الفلك, ngarudja rione, rimtria harumwa fulk, el fulk nde la ramba paquebot, nde la ramba navire, nde la ramba arche de Noé, sababu في الفلك rimtria harumwa arche yahe وأغرقنا. Rangamiza par la, mrabaje, par la noyade, rangamiza par kwa Ndeli noyade. Wazomo, ha? Wangamiza, wazamisha, الذين كذبوا, wala wandru ikao ndo wamkadhibisha, بآياتنا, wakadhibisha zidalilu zahatru, wakadhibisha zinu ikao ndo rambia mtrume wahatru yadje wamwambieni, riwangamiza, ha ukana wowo, إنهم كانوا قوما عمين, wo wandru washonga, ndo, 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 ndo. وإلى عاد. Yapvo ndo pvanda continuer harumwa lecture ya leo, rimwoneseni hindri ni, engeri tsufasiri phrase ya ndani ya إلى عاد, pour comparer avec ni la rahamba إلى ثمود. Ad, we haka hunu Yemen. Ad, na Swalih, na Hud, haka hunu Yamani. Ngarudjo iredjei tsena, waka, yani, ila ikaya fief ya mitrume. Mindji, mindji. Ngamweshelewe sura إرم ذات العماد. إرم ذات العماد. Yani, waka uvumbwa, ndo, waka uvumbwa Yemen. Le pays à la colonne. Bon, mais c'est terme djodja enamna uparwa kifarantsa, nde ntsi ikao tsamono, yani, ye colonie yahao, dari ya mdalile, mana, wandru waka utrende wafanye nyumba kurabwe handani, munu Yemen. Wandru wadja kurabwe, sha mbina dunia. Kandro wambiani ka Amerika ndadja nyumba kurabwe, c'est pas vrai. Kandro wambiani ka Mfarantsa ndadja nyumba kurabwe. La, wo wakana akili kabula. Ye Mfarantsa. Marekani déjà we hadja juzi. Simfubwe hata. We hadja juzi, we hadja sabu wona hata ndrongo za ya, mana kaula mwa sabu wona ndo wandru zatru. E mana Amerika kaula mwa mndru mndru. Wandru zangu. E mana Amerika ya kaula mwa mndru mndru. Hauka harengwa hende harendwa boyi, haka ufanya hazi hata usibufu kadja kwanu kwamba indri hala, ubamba ula, neze hazi za muhondze zila tsamona ta Amerika idjuha. Halafu we yadjuha tsamona wandru kwa wandru wabiyavu. Na ruwa sisenti, no rasiti, ni esclavage, ni hindi, ni no racisme, ni wadunga wontsi pia. Ngarambe, e Mfarantsa bayo nge pvanu na uhali. She Marekani, wandru wadja pvanu, wadja pvanu, warangu juzi. Idhan, wanu, wabuhe matso kabula, ila nde mana mwaona ze nyumba za Marseille, ho cinquième ula pia tsongo djuha, sabu ngono nyumba za kurabwe tsa zila hama nyumba, mndru fikiri nyumba za pale, ze kurabwe zila. Ila nde mana ko ze nyumba zo panye hunu za hale zila, sabu no Madame Fernandez, ha? Sabu no pvala 7 rue du Petit Puits pvala, ha? Ngawishilo pvala, ha? Madame Sanchez, pvala, bila tadu kati pvala. Sabu no, ze nyumba zila za kurabwe zila, hunu Leveshe, ze nyumba za kurabwe zila, notsi pia sabu no, zila nyumba ikao, waka ukopea na wandru wadjina wafanya. Ninga mwona uka kopi yo tsi mbi, she ka ufanye ki haho. Wafanya, wadjinika culture nyindji. Ninga mwona, sabu no, rangu 15, rangu besi pvala 14, 15, 14, ani, nde zila, rangu Moyen Âge. Wandru wanu wenda ta, wandiso basa uha, wandiso basa uha. Sabu no, zinu ngezo zandiso kantsi, zandiso kantsi, zandiso kantsi, hata idja iwanika lindzina wali mlo leo. She Farantsa ni kedja kena mna yinu. Nde ntsi ya hele 100 ans, la guerre de 100 ans. Mwamwelewa? Nde ntsi ya la guerre de 100 ans, nde ntsi ya Charlemagne, wandru wakana mabaya mendji. Nde ntsi ya Charles Martel, hunu Poitiers, wandru wakana nkodo zindji, wandru wakana nkodo zindji, mabaya mendji. Nunga mwanawe namna, e dunia yontsi pia, itsongo udja hunu. Ili ndini, ili wandru wadje watsahe undro, yani, yapvo rikandza ripvimise mbapvi, essence yahe immigration tsena, holiho, ndeze fawaida zilio, ihonese tsena, إرم ذات العماد, ye civilisation ya Usilamu, ye civilisation ya kimungu, ye civilisation ya kimungu, inu yandisa hale, Yamani, undru mala wa hakurabwe handani, neze kurabwe zayo zika, dari ya mdari deni, ye dalili. إرم ذات العماد, العماد, ani عماد الدين, poteau. Sha wandza wambe ukana, إرم ذات العماد, nde yenyi ze dari zindji za nyongo hazi ndo katowa ta wandru waka dunia yontsi pia, wandru waka Grèce, wandru waka yontsi pia, wandru djuha wedja hunu Yemeni, wedja wona enamna wakati wa udu. Wa udu, bien avant le Moyen Âge. Allez. Hein? Hale, bien avant l'an 2000, hale, bien avant Jésus-Christ, hale. Ze nyumba katsi ya pvala Petra. Ngizo yapvo, ngizo yapvo, sababu wanu wa Belkisi wanu, Petra, hunu Jordani. La ze nyumba zila harumwa milima. Wala zila zika, nadi hao, sababu wanu waka région à peu près ndzima. Puisque wala wontsi pia kwadjaka Warabu. Ani Warabu wani wale wontsi pia nzo kwadjaka Warabu. Ni Iraki na Syrie na wanu wontsi pia kwadjaka Warabu. Nungu Warabu wasina bese 900 ans. Ika timiza hata mashi. Ika itimiza mashi, ika dépassé hata. Abo yo juzi. Idhan, وإلى عاد أخاهم هودا. Ad, أخاهم هودا. Ngamwono Hudan, ngamwono namna hadisi pvanu yandisa wakati ya Hud, Mwenyezi Mungu hambadje, قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره, ila ni namna Nuhu yahamba, قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون, indi namna tsena tsuhamba hula, ili rikazi yapvo, harumwa ye mahadisi yanu, uredjei harumwa ye mahadisi yahatru ya leo. Baanda riwono deux, trois petits paragraphes. Baanda riwono paragraphe ndraru zahe kiswa ya Nuh. Riwono ya ukana طرق الشيطان المريد في إضلال العباد. Riwono ze ndzia shetwani yazidesiye ili yaribayi. Uko ze ndzia izo zo mbili. Raba ye ndzia ya handani, Satan, ye uambelise ye madhambi. Halafu reme mfano, lela mifano mangufi hangu, ili relewane, ono mfano kana, rambilana ukana, heni mwanadamu ngena hindru shiparao péché mignon. Heni mwanadamu ngena le dhambi ya kufanya, ngapvo kovura mna sigareti, ngapvo ko mna madji, ngapvo ko handza ya dotseya, ngapvo ko eni yaona enisa, yaona mba hindru pvahanu tsandza ihibe, ngapvo ko handza adwamba ndrabo, ngapvo ani, ena mndru atsowana nongo, ena mndru atsowana hususiya wahe tsa ula, tsa mwono, ya kufanya unu duniani. Ani, halafu o hususiya wa mbi ula, shetwani, il vient embellir ça. Yaani, ye udja haitsina sura ndjema, hairendedjize, haitsina mandhari ladhi, hana mekao, kazi nongo zao zila, wazo uzifanya zila, kutazifanya, wewe kudjisente bien. Yaani, jusqu'à ce point-là, ola ndo mbi, sha nda harumwa zembi, ngaripvungwa harumwa zembi, parce que shetwani harumwa zendjema ikana uparo udja. Et d'ailleurs, shetwani, eka ngudjo harumwa ndjema, il vient pour perturber. Shetwani kandza yende pvanu pvwalo mbi, wala pvanu pvwalo mbi, haisa, wala ngwa wandzani wahe. Mais il intervient toujours là où c'est bien. Satan, il aime là où c'est bien rangé, c'est bien réglé, ça va, ye wandza couple waishilianao, warendedjize, walo harumwa système ndjema, ye wandza andje pvala, adja atashe Mungu. Halafu, ye mdrume ne mdrumshe kangwamana, kwatsu rambulana, pvala ngwandzo mdrumshe sha kutsudjuwa udjizia, utsimwambia ndrongo mbi, ye mdrumshe nguhandzo sha katsudjuwa udjizia, pvahe atsi udjibu ndrongo mbi, wala, pvala shetwani haisa handjia. Ila nde mana ko, il faut absolument wake mdzima, ye ndjema nde mdrume, ye ndjema nde mdrume. Ila nde mana ko wakati wo mani ula udjao, rani so vesha na mirongo si midziro ila, il faut se ressaisir tout de suite, wandru waume. Yo ndziro. Mshe uto manani, sababu yo ndziro, mais il faut se ressaisir wakati ula sababu umrenge. Et il faut oser le faire. Ba ndo pvanu walo wema. Au ndo pvanu ule mdrume. Au ndo pvanu saide kaonde zaho yadjoka usikiti ya nonondo. Nde mdrume raka umana ata umiswene atodaze atoba nongo, sha ndenga. Obo she, kuratse nongo zindro kababo. Et puis mkaze manu bo momo dju. Kamdjo mdru kazo ma, mdrumshe manu bo momo dju, kayilo tsi manu. Kayilo tsi dini. Umkaze manu bo momo dju. Eza baki yapvo sababu nyinyi mdjuwao. Ani, wo mfano wa ndrongo pour résoudre le problème, il faut qu'il y en ait toujours un. Il faut qu'il y en ait un. Ye ndjema ndasi wandru waume. Ye ndjema ndasi wandru waume. Yapvo, masuala wadjo dabo, fe mdrumshe nafanya, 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 nafanya. Bali mdrumshe katsuwa fanya ze ndrongo zontsi pia. Sho katsuwa kandza waribele, sho katsuwa kamekana tu m'as jamais rien fait, wongo wadjo hamba. Katsuwa kandza mbekana nono na kwanlola ila mahame kwa mili, bari lerwaha, bala kasina nyumba so waili. Si tu djwamba kana tsamone ka hausi, ba c'est vrai, mdrumshe ka hausi, tu djwamba na meyo. Kwa kudja para nifanya no ora wa baada ba. Nge mdrumshe amandu wa mahaba, udjo kabala ngu handzo, sha bala shetwani hadja. Mdrumbiri la digoni. Mwana, neme mna piudi ngo dju, kwa mzanti ngo, kwa mna mzibano, kwa mna mzio, kwa mna mzingara, mna mzio, tsamu mdru tsola iniha. Ni mtsore ndia mdru hafifi, mna mziwe. Tsena ika mfanya ze massage za wandru washe wahanya, mdru fanya wandru washe ze massage. Mwidja hata ika mfanya ze massage hata wandru dja hata rumzwa mtsingo pvanu. Mdru ahimi babi yapvo. Hata ratibu, harumzwa mtsingo. Hata ratibu, ba ika rumzwa mtsingo ule, itso kama publicité tsiyo ipviri la télé hapvaha, walo médecin, kweli ngapvo médecin, waili, ye mdzima ngena tableau, ye mdzima, hapvale le koti la hawala, le, ha? Le tablier la. Le tablier la hawala, hata mna nwe, halafu ka tableau, halafu hemi ngwelezo, mna hendi, ba ngweleza, nga mzade ulo dahoni bala, ulo djwa. C'est pour le matelas. Voilà, allez, ce sont les scientifiques qui sont machin, wa, yani, kem mdrumshe wali so fanya na massage, we, tso kama mdrumshe, non, non, non. Hada mina, si avocat tu la ge waho. Labeka? Ngwatsao tendresse. Ngwatsao tendresse. Maelezo yangu ntsi pia tsamono, utijabika wana washe ngwandzo tendresse. Ye fundi zera sawo zina tendresse, ayi, ba, zungu zitsugeza wa maisha ya kando. Halafu djana riono tazyinul maasi, ani embellir les péchés, ili udjo zifanya, yo shetwani yafanya, yene ndziya ndani, ye ndziya ya pvili riandisa ritimizi, sha ridjo hisherehi, lila ukana tsabuono, al-ghuluwu fi swalihina, yani ndo ho exagérer sur la vénération yaho wandru wema wahatru. Ifasira bwe hindri, ifasira bwe hindri, tsabuono. Ndo hu exagérer harumwa wo mtukuzo wahangu, wahe mfundi wangu mhuu, na bakana nsomesa ye babu. Ndo hu exagérer harumwa ho utukuza ye mndru ikao tsabuono ndo na bakana hanisaidia ili ndjwe shiarabu. Yani, ndo uka ngamdjo nivumiza Ali Muhammad pvo yanisaidia nadjuwe shiarabu. Ndje nimvumiza hata nimnike daraja ya utrume, bahari, ameka hama mtrume. La, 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 la. Yani, ndo uvumiza ye fundi yansomesa ye babu, wo Sheha Yusuf, ani nimvumiza hata nimnike daraja ya Abu Bakari. La, la, tsi nde namna iyo. Yani, yapvo mifano mili iyo, djana, riono mifano ya sa tsena, yani, ndo uvumiza Abdul Qadir Sheikh Lillahi, ikao ndo wandru watukufu, hata rimnike daraja ya uka inde djuka udjari shifai ntsu ya kiyama, la. Abdul Qadir katsina daraja ya ushifai, illa idha umira bishafaa. Ka Abdul Qadir katsina daraja ya ushifai, illa eka ambilwa shafaa. Et d'ailleurs, à préciser, pourquoi rinikao Abdul Qadir hayeshi, alors que sisi wanadamu sontsi pia ina mndru ngena daraja, tafadhali watukufu. Pourquoi rinikao Abdul Qadir hayeshi iyo, alors que sisi wanadamu, heni mndru Isilamu udjo kanda mbepvoni, heni mndru Isilamu udjo kanda mbepvoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo ka humnika ye possibilité ya ushifai wandru waili, wararu, wane, watsanu, warandaru, mtsu djifixe harumwa ye nombre wala shifu. Heni mwanadamu. Heni mwanadamu udjo ka undjia mbepvoni, ya isa ndjia mbepvoni, ya ukana, ya isa hundre e boarding pass. Yenda hiya harumwa avion yende mbepvoni. E mndru uwo, ngena ye possibilité, ngudjo ka hwambiwa ya choisisse wandru waili wararu, ya wadifai. Donc, yapvo, iyo tsi particularité ya Abdul Qadir, hayeshi, iyo tsi particularité ya Maruf, hayeshi, iyo tsi particularité ya Al-Habib Omar, hayeshi, iyo hata wewe, bo mdzadze hangu, mdzadze Mariamu, iyo hata wewe, bo mbaba hangu, mbaba Nkobo hobo, iyo hata wewe, bo mdjomba hangu, mdjomba Salimata, samono, iyo hata wewe, bo mhuu wangu, mze Ali, iyo hata mimi, ni mwanashe waho, samono, mwendano hudja. Yapvo masala, ndzo namba yani hindri ni, wandru wanu, wandru watukufu. Rangu Al-Habib Omar, udja Al-Sheikh Maruf, udja mfundi yansomesa babu, Sheikh Yusufa, udja mfundi wahe, Sheikh Nasiri, udja ye ma Abdul Qadir, udja ye ma Sheikh wahu, udja ye ma auliya, wanu wandru watukufu, wafanya amali ndjema hata, wandru wa daraja ila. Ce que Dieu nous demande, c'est pas rimer dua vumiza, c'est que, qu'est-ce que toi, tu en es capable de faire pour atteindre leur degré. Voilà comment en islam, ça peut repositionner aux ndrongoo. Voilà namna Mtrume swalla sallam habari hentsi ze ndrongoo. Yewe wewe ngudjo shinda ufanye dje hata uke amande fundi ola. Pvangu, pvatsu sisi wandru laba, she, mndru kapvatsi mndru shinda kidja naswira, na izo sibuzi, kapvatsi mndru amada siro kama mndru ya sha naswira. Ye mndru ngwendo ka djisa shehitswa. Ye mbapvi titi ramwona, nyi wahu watru, nyi kamdju, nyi wahu watru, na nyi wadjomba hatru, nyi mwono kaluzini. Sha si mbapvi titi, mba umuri mtiti rawe ramwona. Ye mndru weka ngwendo ka djisa shehitswa, busi Bakari. Ile hindri, ila sujona ndrongoo mbi. Ye mndru uwo, eka haombo dua, yetsokana ikibala, barambiwa hadithi, mi tsambiwa hadithi ya haya, usiku wakandza pvwanya mvua. Habala uwo wandru wandru tsanishiyo, hamana dabu ya kali ada ya haya, habala wandru wandru tsanishiyo, wendo wasali salatul istisqa. Basi, harumwa wandru wasali salatul istisqai, yani sombe dua, zila zadjiri ya mtrume wakati yaka usali salatul istisqai, zitsoudja harumwa ye dua ya mze Shekha Naswir. Bimaana ye mvua itsoandiso hunya wandru, hata ye mvua ibali ya wandru, rangu mna, rangu hari agenda ula hata wadjo malauni hawo. Apvo ye maana izo yendjini, apvo wandru wakana unyenyekevu, wandru wakana daraja, wandru wakandza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wandru wafanya daraja hata wanu yendji. Sha wandru wakadjamba watukuze ziada ya utukufu wahawo. Izo ndizo rakandza ramba, rona tsara ntsi pia, mndru dja Al-Habibu Omar, mndru akamdua muujiza mindji, mndru akamdua mataajabu mendji, wandru wamwona warambia. Samgono, she mndru uwo, Wakati na daraja ya utrume. Tsi ba mndru uwo, owandru wawo, opvahanu wali wapvaha, bali izo wadjo hutadjia, tsi ndo ka, reheme ndo waabudia, izo wadjo hutadjia, nde ila Qul huwallahu ahadu, warisoma, izo ndizo rambilana. Al-Habibi Umari na Al-Maarufu, izo wahutadjia nde nyi bo wandru zahe, kawo ndo mwendao mwetsambua ye mahaburi yahawo, mshuhulihao ne mahaburi yahawo, ridjo mwambia nukana, bali ezile razi raru, ushuhulihao nele kaburi la Al-Maarufu, mndru mtukufu Amadu wo, na Al-Habibi Umari, mndru mtukufu Amadu wo, zile randraru ushuhulihao nizo kurenge ile raidzima. Wakadjuma usome Kur'ani, kurenge zile razi ili na dakika 30, wamsomela Kur'ani ndjema. Ba iyo ndiyo yadjo hundra faida rahana ile kaburi ile kango lifanyo yapvo, iyo wahundra faida ndasi wanadamu wakapvo ngorutuleze mikrobo. Wahundra wasi wanadamu iswali yapvo, sha tsi ndaye, yeye faida yahundrao, ndeka uhimi tsamono hamba kana Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, na zendele Al-Habib Umar, na zendele Maruf, na zendele Sheikh Yusufa, na zendele Sheikh Nasir, na zendele Muhajiri, na zendele fundi Shukra, na zendele fundi Fatma Hadi yasome Kur'ani, na zendele wandru wontsi pia, avura bila mna yesu, na kwesu wasi, déjà, ngwa harumwa hini. Yo nde ndzia ya pvili, rayiona djana, leo ngarionao, ad-da'watu ila Allahi, nowe est déjà prêt, hapvasa inu haisa hahuwa, hanikwa ye message, hapvasa inu ngufanyo ye da'wa ila Allahi, haisa handjia ho ndziani, hapvasa inu ngondo yakaye nde soroda wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lamma ba'atha Allahu Nuhan alayhi salam. Basi wo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapveha Nuhu ila qaumihi, amali namna razamba, harumwa ile djaka. Baada ya sambeha, harumwa wandru zahe, da'ahum ila ifradi. Hawapara gumwe ha gumwe. Nde ila stili sisi rabalia, ora wasuli kwa msiri dju hamaka, ubangula mwedze mbamba. Yaani, hari personnaliser mirongozi yahatru harumwa ye mashababi. Eni shababi shitsomwambia mrongozi ikao, ngo correspondea nao, neze ishkali ikao ndo yari posizia. Basi, etaratibu iyo, iritsongeza, eka, ridjusa ze micro ngarambao, tsamba nde micro, parce que wandru wa majina wao kwatsi tayari, hari watsodo shuhuliha nasi, wala yetsi nde makusudi yahatru, sho wandru wao. Eka rirenge micro, ngarambao, développement ya Fumbuni, wandru wao worihimilia. Ba mabofu epvanu ngafanyao. Rawala walo harumwa ekipu yahatru, msiri dju, rawala watru harumwa ekipu yahatru, wakawaelewa kana pvale ekipu inu, wanu, fityatun amanu bi rabbihim, hene mdjihifo watsoka wandru, wado shuhuliha nizo ndrongoo, sha si wandru mlo bamba, si wandru mlo hule kali dja, wandru tsi pia utsanganya eka ze ndrongoo ngizo za mdji. Kamba eka ze ndrongoo ngizo za mdji. Emana hindri ni luka, ri individualiser, ri personnaliser les contacts. Inde namna, inde méthode Mwenyezi Mungu yainike mitrume. Individualiser ces rencontres. Isa ile kawa individualiser ces rencontres, heni mndru mdzima humtsaha humwambia mrongozi. Heni mndru ngudo ambie mwananyi. Heni mndru ngudo ambie mwananyi. Mtsona usiku nenda ambia mdjomba wangu madila kikazi djwandza nifanye darasa pvanu lopvanu. Pvana bakala, usi bayo sauna ambi. Wadja mndru bala hamwambia. Wadja mndru bala hamwambia. Ngamba bala ngamhadisi na mi naye. Tsamono. Hambia ali wa bwana, wadja mndru batsu hamwambia. Pvahe mndru mbaba wala tsena henda ambia wasaya. Pvahe hadjuha telefoni ya wasaya. Epitishwa watoto wanipara. Pvanda, hata tsidja pvanu kakawona bukana. Ah, oui. Sha pvana mdjomba madila ki hamba dja, hamba dja, hamba dja, mana hindri. Luka, upvehe information huinika mndru. Tsi basi utsaha mndru wasaya humwambia. Tsi basi utsaha mndru wasaya humwambia. Tsi basi utsaha wandru waaminifu, selon toi. Akaye mwaminifu selon moi, mimi tsi nde mwaminifu selon moi, wawe si bakari. Ngarizidjuwa ema kawaida ho wandru. Ze ndrongoo zindja ndziani, nyinga mwona utsasi ngasi pvanu. Illustration parfaite. Ya zila méthode za kimungu, eka ina mndru hashindi adji approprier, eka yase yahahe. Illustration vivante. Ya zinu ngeka ndo rambao. Bimaana, Nuhu alayhi salam, afrada, bimaana afrada, yaani, heni mndru hamwambia mrongozi makhsusu, ikao, o mrongozi wo, ngomhusu. Kavula Mwenyezi Mungu, yaani la méthode rilo nayo, wandru watsorelewa, sha watsona wabakana, ayi, bon, fyo tsulunda na nabiya fulani. Imana nabiya fulani, la hari la biya, lendza taratibu fulani, na ndrongoo fulani, na ndrongoo fulani, ikao wandru, hari udu waona, harumwa ushamfu. Badi katsimwambiani bo wazee ukana, badi watoto wala wangu tunamba kana, badi, bon, ibali mana wenda ona mdjomba ndo pvi, ndo pvi, na ona mdjomba ndo pvi hindri. Hini mndru wakani tunisa kali mana wenda ona, badi mana nenda wo, tsidjwandza wandru, relewane no mswahafu, ritsoelewana. Ndjamba tsidjwandza wandru warumie mswahafu, na relewane no ze profesa wangu, tsidjwandza ritsoelewana mbapvi, parce que eka wandru waelewana, wadhwaye maslaha yo kamema. Eka wandru waelewana, ze ndrongoo za kidini, namna za kantsi, tsi basi, hama ni namwambia ni ino nzo yafanya, udjo fanya wema, tsi basi, ze problème za hini mdzima ngazilao hitswani, par rapport à, aye bala kwelo udhu, aye bala tsidjao, aye bala tsidjao. Nyi wandru mwatsunamba kana, are mndru msha mndru minya mndru udhu, aha, mwatsi zirende. bwana, we mana bwana mna yo na hamu zila zambwa. Zila zambwa sha upete mana bwana mna yo nda ula ugirira zingara. Sha na mwanazioni wazamba, zila tsi za hatru, zila tsi za hatru, zila zambwa ni mwanazioni wa huika waka ufasiri wo mswahafu. Idhan, leo ngarandisa wa dawa, hama namna randisa, dawa iyo yandisa je, yandisa ukana Mtrume Nuhu, ye méthode yahahe, ndo yadjwambia mdzima ha mdzima, harumwa wandru wahe, إفراد عبادة الله وحده. Tsi basi, wakawambia wandru, wambia ukana ewe, Mwenyezi Mungu yeye ndaye haeshe. Mwenyezi Mungu narimwabudiye haeshe, فأفردوا عبادة الله, mana namwabudiye Mwenyezi Mungu haeshe, mtsimmélange na manongo. Yaani mtsimmélange na Lata, mtsimmélange na Azza, mtsimmélange na Suwaa. ودا ولا سواعا ولا يغوث ولا يعوق ونسرا. Mtsiwabihanye. Eka ngamwabudiya Mwenyezi Mungu, mtsibihanye Mwenyezi Mungu na Al-Habibu Umar. Sha eka ngamwomba Mungu, mtsitse Habibu Umar pvo hari. Eka nganyina mndru mwandzo mtse pvo hari, namtse mtrume sha à la fin. Namtse mtrume sha à la fin, bimaana وصلى الله على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا, baada usa wombe dua yaho, lazimu uyihatimishe he baba koyi. Tsi basi, ritsilwenda remia na mtrume, ba mtrume hamba ukana ikati ifu ya ubaya, kapvatsi hata manongo yangu yendao. Sha, soma Kul Allahu Ahad, upveshe mtrume. Mtrume, mwambe, اللهم صل على محمد. Sha mtrume tsude umwamba wa mtru nipvedjao, nipvedjao. Mtrume katsina mba ndo uba ukaburi mtula. Ze particularités zanikwa mtrume tsi ndiyo. Iyo ngiyo harumwa ze dénominateur commun zanikwa wanadamu wontsi pia ukaburini hula. Sha ndo kaburini hula. Kaburini yaliyo hula kasina ndrongo za urifanya apvaha. Ze ndrongo za urifanya ari hantsi zamba namfanye. أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Mwenyezi Mungu amnike iyo, hamba hantsi zo wandru zaho boro hao. Ari hantsi za iyo. Ngamwona namna rabo ze ndrongo karudjo amba shile mba suna baka mfudula amba djao, amba djao. Kwa Marseille nga badjinu ndrongo zindji. Mfudula amba djao, amba djao. Namtsuambe namna nahamba bahi. Kamtsuambe namna nahamba bahi, yabo bahi. Murudza thawabu. Tsi basi mntsu ngweza le baya. La urwawa ndrongo ya kaula djangu minye dini. Kartsu iminya. Ndjadjo ndjila wandru harumwa le bangwe linu niminye dini. Tsi bahi inu tsi pia mdjo nda himbu. Kanyundo wa huwa wangu, nyundo wa hangu. Samoro, kamdjadjo nikata nafasi, nyundo wa hangu, nyundo wa huwa wangu, mdjo nda himbu. Ifasira kwa dini, ifasira kwa shana, msha fundi udjo udéraper. Ikati déraper, na mbeze mudiriki, pendant que je parle. Sha mtsele mwenze mwele mlibelesi. Raka djadjiri. Sha izo avertissement nika nao, parce que mwanze namna iyo. Ika djiri bana mbeze mudiriki, bani ndo wangu, nyundo wa djomba hangu, nyundo mabani hangu, nyundo wa nazona hangu, amwina mdiriki, mabao ntsi pia. Ketsu kati déraper, haraka haraka, amba djale mbaba wala bala djamba hata, sobo fundi wala manga mwimwara nawe. Djana kuna ka ufungu wakati, mbona, ze préliminaire, harumwa mndru msha mndru fehemu. Baka mfundi ya djahuni ya kama ndrongo fulani, ba fundi ndrongo fulani, atsomba haka, rivale mndru wa wandru washe, mndru wa djao, mndru wa djao. Sabu ona, yaani, hezila interprétation na amu wa baba ngwadjibiwao. Mi ngamdjuwa djo pango bwana liyo, ngwadjibiwao, ngwalipvugwa ndo. Sabu ona, kale mwana hatru hadja, hadja msomisho, na amu yo furaha ya huwarizaya. Ngarizidjuwao, she furaha ya huwarizaya yo, ketsisongeza rikane ria. Ketsisongeza pvatsu kutsodjifara rife, non, ngari apprécier, mais posément. Nous apprécions cela posément, ngaridjibiwao rohoni, ngazirinikao daraja, ngazirinikao courage, ngazirinikao ufahari, mais sino ngodjo hima ina meno, sabu ona ndo fanya uvadhara, ahu ndi, non, yo ya huwaweche bo fundi. Sabu ona wa mali zina rahamba, imna karaho wa huwaweche. Kaondzo ribahize, ngadjo udjibiwa, ruvumize, rumele koti, sha tu n'es pas obligé ukawa we, uribahize. Ya wambiaje wamba kana, ولا تشركوا بالله، ألا يعبدوا، وألا يعبدوا معه صنما. Watsiabudiye sina mbele rahamba. Na rabudiye Mwenyezi Mungu, sharti te shiana suri buhari. Shiana suri na rumwambele dua, kwa bana liyo. Na rumwambele Mwenyezi Mungu, sharti te Al-Habibu Umar buhari. Al-Habibu Umar na rumwambele dua yahe hayeche. Na rumwambele Mwenyezi Mungu, tafadhali. Na rumwambele Mwenyezi Mungu, sharti te Omar, Omar Maarufu buhari. Maarufu na mbele dua yahe, ipande sha dua, shdo kantsi ndo shahe hayeche. Sha, ritsi wote ya Maarufu. Abubakar bin Salim. La, wala wandru wahu wafanya ze amali zahao, zo tsi pia tsabu ono, wahundra daraja nkuu, tsabu ono, na rifanye rike hama ndao. Sha Abubakar bin Salim utoka nda humilia ndrongo hindri. Yangodjo namna aliyo pvanu aliyo. Ngamdjuwa pvanu aliyo mndru wo bo mazarifu watukufu. Nge mdjo pvanu yaliyo, hayi, mdjo mbe sha dua. Sha mdjo amba ya abi haja hibi Abi Bakar bin Salim, anu, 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 anu. Amadu watoto wafanya we rapu. ولا تمثالا, watsiabudiye timthal, timthal nde zinu robo zinu. ولا طاغوتا, twaghut, watsiabudiye mndru ikao katsi Mwenyezi Mungu, na pvanu sha ibada, sha abudiya mndru tsi Mwenyezi Mungu, ngisho qualité zindji. Nde zila rambilana. Wodjo hila mtsaomba hazi, ye mndru ola handza umsijidie, ye mndru ola handza umtsabono umtwayi, mtwayi ikao, udépasser ze règles za mndru adja tsaha hazi. Yaani, c'est-à-dire, humnika daraja nkuu itso ende yahe, hau kana ngwandzo umiemba hindru. Kedja ladhimu namna iyo. Enadi, Mwenyezi Mungu eka huwa, emana hindru ka hudjisisi. Mwenyezi Mungu kandza mwanadamu hudjisisi. Kandza mwanadamu hudjifahari, tsabu wendo ya négocier, tsabu nena mndru ikao ya égal nami, sha hanikwa biswara zindji, hanikwa mali zindji, hanikwa ustaarabu windji, hanikwa undruhu windji. Donc, ngamwendo, he titre yahangu, mndru ikao, ngamina ndrongoo za kumndwaliya. Je viens là, chef, parce que ngamina diplôme fulani, na mi zazi udjo nikazo, ngamdjo zi régler en l'espace de tel et tel et tel. Est-ce que ngam correspondre, au ntsu correspondre? Sha ukari, amani amna zidjiru Komori, tsabu ono, eka watoto wabala ze CV wende, directeur fulani tso warumata, no warumata, no warumata, et que voilà, au bout du compte, kwana kaushinda wahundrihane na solution, zila kazirendwa, tsi basi, rione wawindji wahanyu, ma directeur wahanyu, tso wadeya. Na yo kedja ladhimu wadeya. Yamba pvahundru wake mtru ana hahendru. Yamba pvahundru warumishe service hahendru. Yamana wambeshe ya diplôme, watsufanya ndo para suivi, wamrappeler ya deux, trois fois. Eka deux, trois fois kadja udjibu, eh ben, tu lui tournes le dos, ndo wangalie mahala mndru wadji. Wandru wa wendji. Eka kedja mkinisha, eh ben, mndrentsi. Sha ngamu insister, mwende mndru mndru nayi, mndru nanya hata umsizoni, mdja mkatsi ugaraji mndru wadeya. Ah non, c'est mal poli. Kedja ladhimu ye namna iyo. وأن يعترفوا بوحدانيته. Mwenyezi Mungu ngwandzo ari kubali ya ukaya yeye ndaye haeshe ndo ufanya ze ndrongoo. Ila nde mana ko ze dua zahatru katsukubaliwa. Emana yende, emana ya, wendo waombe dua, honde uono, ye mdzadze, ulo baada madjina kubwani. Wola ngudjo kanda mdzadze zanatani, ngudjo kanda hungwani, yende yarenge nkoro, kaure. Kaure. Nkaure ile yadje pvala, yadje yarenge pvala ta, yafanya hindri pvala ta, ya utoha nyanya, ya utoha nyanya, baze hanya pvala ta, uke hama nga usuphoqué, ngo étouffé, bahi ya ulashe pvala, bata ulashe pvala, ndo nganda na, ngo tsura nkaure ila. Nkaure, nkaure ila makana, manga hata kanda na hare. Manga hata kanda na hare. Azino jawe, azino haze, azino haze, mana bade, mana hindri, harenge djongoli na tsipi. Tsotso kutsewa. Tsamona. Halafu harenge djongoli na tsipi, aba hubwe matsuna meya. Halafu isa ilanga ho, ani waka étouffé, mndru atranka mi, mndru atranka uru hanya, ani wabazi hanya, wabazi hanya, tabalangu usopelo, uka étouffé, ba, ubu habale, kaula mha, u retrouver ze forces za ngwabukana, ngwabukana. Ah, ngono shindu, ngwabukana. Shindu shikanda, shindu kwa, bewa, kuja, shindu shila shaka utabishi. Ah. Ewa, dainu, basi rikubaliana ka kweli. Bo, bala fwe kawala jeyi. Shende mndru woya mtowashu yapvo, subhanallah. Shende mndru woya mtowashu yapvo, subhanallah. Bala, yule shia, eno kwa yujina namna iyo. Emana na iparisa en détail, e namna iyo. Doka zindjiliya, nga mndru ndami, yadja yambilwa, no wandru zahe, ya ukana, il faut absolument wende nyuma za, wende za haki, bada madji. Tsidja tsambiwa basi kana gari. Katu, ka ila dingu bale, mze waho, mwende bada madji, yende yaone mwalimu tsiwe be mwalimu wangu, djo mtru wa ndrongoo fulani, ndrongoo fulani, ndrongoo fulani. Ayi bo, ye ndrongoo yo intabisha bo wandru zangu. Ye ndrongoo yo intabisha, halafu zindjiliya, e mwana mshe wa mbaba hangu, ndi haruma, e kuze wangu, yadje yanipare, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. E bwana basi ino mdjo ka ufanyaje? Tarumwa mngala. Tsitarumwa mngala. Ezi ndrongoo nafanya pvala hindri. Ye mndru, mze wangu, ola mndru wangu, ndo, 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 ndo. Tsentsi wa makaboma, tsamba kandje mbaliye, rende mahala ni fulani. Na ungo dje position yangu ya, yangu mkana, wewe ni hata bangu tsi zamba, kengo pale ni narende. Shinda, mnaja, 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 mnaja. Ye kuze wangu adja pvala amba, bon, wende ubaliyo. Tsidjo gari. Ngamwendo sha ntsi convaincu. Halafu eno konde ni rohoni. Eba nu namnadje, ye kwa wanazioni wahangu, wafuma wa Maka, waisha ze ndrongoo zinu. Eba na basi na mdjo kana djida findje. Wana kwa mabiyoni, wa musheno nono, kage pvanu bo fundi, zinu kona biya uzo pvanu. Kukutsizo uzifanya, pvanu ngodjo ka udjida findje. Ntsina mde ifanye, wa udjidi fanye, tso yuru bwelezani namna zafanyishiha basi. Sha ntsina hata difanye, ya udifanye, ndo tso bwelezani, e namna ze ndrongoo zafanyishiha. Sibali mdru ola nendza tula. Kula banda madji. Halafu rambwa rende baina al-maghrib wal isha. Rende baina al-maghrib wal isha. Rende ule mdru pvala, pvale mdru ula pvala, hangu hongwa ni ngudjo. Ah, ula mdru zatsu. Akwa, uswali, akanda swali tarawih, sha, wa swali tarawih, rendo msirini, akuswali, amba katsi pvanu. Haruwa hendo mbwani. Akarambwa kana emzade weni sa haruwa swali tarawih, etsono mbwana kahana wanu mdru zatsu mapoja fanya dalawo. Usukula wandru dasi. Wala mimi ngamtundu nifanya investigation pvanu nuse mzade wewe mtu ndo, oh, mdjo, mdjo, wangu kawa, djo, djo, sha wewe, mbwana, sha utsi mwamini, sha udja, ha. Aridja rindjiya. O, ondani, le salon, le dela ula kaufanyishiha. Mdru hatru ula rimhantsi, harumwa sheheri pvala, hantsi harumwa fite pvala, tsamwono. Ngamdjo ngarudjo ubaki, ngarudjo ubaki. Ewa, ngarudjo ubaki, Mwenyezi Mungu zidjiru pvanu. Ye mzade ula hendo ndani hadja, harangwa kwa ula hadja, kwatulwa buhuri, tsamuono henda nengele salva havaya, tsamuono afunguze ndile zahe namna ila, kwatulwa, oh, tsono ka, ah. We kweli mndru ya kauha. Tsamuono ntera kata majenga karazao. Tsamuono, mndru ya zala mdjanga amadami. Isala tsamuono, fungue ila, hata yendjina hadja hakantsi, hakantsi. Ye wendo. Mndru fulani. Ye wendo. Mndru fulani. Ngo isiwe ekuze wangu. Ya, fandisa. Ani bese bala wahana crampe za hao hunu ntsingoni. Walisa djao. Wahana crampe ya sa tsena hunu. Hatuwa hindri na djao tsena hunu. Katuna bwe matso namna inu. Handisa. Ema ngataka. Mzade wo harongoa, alimaliza le kibusha mdjanga, bati djole wa mbapvi. Engele kibusha mdjanga, djole wa mbapvi. Sababu shaka urongoa ye merna. Mndru wa hari tuna ke merna wata. Omusizoni hadja, hakomia, ye mze wo hitswa. Halafu, tsimwono, hatowa harumwa mna ifusi wahe, yakabala tsabono, hatowa, shendru shila, shendru shila, kamtsa nshiona, hata ntsu shila nshiona. Etsi kaushira mbwa, etsi kaushira mbwa, yakaza, mze, omwono ko hitswa tsabono, mwambia ka, eka mlongo, ndo bwamba be hana. Ndo bwamba be hana. He, mze, ngudu, he, ngudu aja mwalimu, ngudu bwamba be hana, bwamba be hana, tsabono, ngamfanya wata shibala, hata tsabono, tsire mwani pungula, ntsindzi ngamwendo, akawa katubire mwinji. Tsono mndru wa bala. Bebo wa bala. Tsono, mndru wa hatuwa, tsabono, ngedjao, nge amangina mailo ndini. Halafu tsidjo sameza bali na ba, mzadu na maka. Aya, ba usiduge. Yula ba usikati o plasini hangu. Tsabono. Wawa, esela tsimona habari muhona kwa mdjakaze. Ye mze ola, wahanya djuwa. Halafu mkaza mwana djena mnono, nunguwa. Yaani, position ikao tsabono, ça te conduit nécessairement vers la suffocation. Yaani, uke étouffé. Ambaye namna ila wanata, pendant un certain temps, ngamkozo. Namna mndru la tabi hao. Hunu, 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 ta, hampalia. Basi hata jumpulia bala. Ila dhagt, ila pression. Vu ya heza kwa. Inkaure ile inkauro. Haba inkaure ile roha ile mbwado ende ula. Haba misara kauni kwa yabo, rohoni aibo. Na ngende, msoda, tsika, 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 tsabono. Ndjatsuha hata. Ila kaura masenko do, ila ija, ila. Ridje rione, ya kaura mbi mirongozi mindji bala, hedi ila, ntsi pia. Basi bora roha, ndo zatu. Tsambia ula kuzi wangu ula, tsambia, ebala wono ila, bela ngobo kana sho, ula mhodari. Yo uone namna itowa, ula mhodari. Uone namna kautowa, ikaure ila, ndina ambaba. Tsidaza, parce que katsula nele, zo ya kadja djunelewa. Arindja o gari ni ngardo zao. Tsiuzisa ula mze. Kaya mze ngono waza bali namba, swala hata. Ntsudjo hata nunguna nda uno ndini, tso mwone bala rundu faida hindri. Mswala hata. Ebala rundu faida hindri. Mswala hata. E wanadamu wandu faida hindri ni. Ye mze uwo kadja bona hasibabu ndo wade ya vyo haiho. Kedja mfanya ni chaud ni froid, onda iho. Mais, aritso umbi wa rende la tema pesa shonga. Hezi la i'tiqadi. Ngamwona i'tiqadi, bana mwambia nuka imani, c'est al-i'tiqad. Juzi tonton, papa Muni ataruse suala. Ka, ye imani hini, imani we i'tiqad. Na i'tiqadi we, il peut ne pas, tsamono, être orienté vers le bien. Intikadi ye udjo uka kutsu intakidi ndrongo ndjema, sha udjo intakidi ndrongo mbi. Donc, ye intikadi, inde uconduise bo mwanadamu vers le faire. Wende ufanye zina wika wende ufanyao, intikadi. Aka mi ngamwamini zina ndrongo zinu, ngamwamini zina ndrongo zinu. Ono kandu kwa mpira. Wo wono ke position liyo ni bantsa bole midi lazimu ntire. Utire, sha undi. Parce que position ila ukweli, tsamono, amani namna Mourinho yahamba, ye position ila ukweli, enge ufanya retrait e ballon, tsamono ba e ballon, e veze e en latéral, et puis en latéral a centraliser, ili tsamono wala ma attaquant wale wala wadja tu mpira. Tsamono, sha udji afole, yani, wana mifano kwa udjuri na hadi suva, mpira, sha nga tunga daroni sokana, zila wafanya zila, zile za nduka ndjema. E mifano inu yontsi pia, utsondza relewane, ne makawaida, yahe, e idini yahatru inu, Mwenyezi Mungu hamba dje, وأن يعترفوا بوحدانيته. Pvanu pvanu wakamutowa nitowe mifano ila yontsi pia, yani, ari amini, uka Mwenyezi Mungu ndiye aladhimu ya umbwa haeshe, eke karitsina besoin ya intermédiaire. Wandru ikao, eka ngwaona zihaja zahao, wohenda uha Mwenyezi Mungu direct, wandru wao wokubaliwa. Wandru ikao, eka ngwaona zihaja zahao, wohenda uha Mwenyezi Mungu direct, wohenda Mwenyezi Mungu rimfanyia djao, Mwenyezi Mungu rimfanyia djao, wadungu ze ndzia za ladhimu, wandru wao wokubaliwa. Wandru wadungao ze intermédiaire. Djana rimwambiani ukana, shetwani, hambia Mwenyezi Mungu ukana, antsaha unike mafundi, wandzani wangu, wamba o mafundi, wandzani wangu, tsamuono ndo walimu. Wandzani waho, ndo walimu, ezi ya marahaba djana? Kweli. Yani, e marahaba sairi wanu, wanu ndo wandzani wa shetwani. Alkahana, ani inde mitrume ya shetwani, tsamono wapvehwa, ili wadje wado rangamiza, wadje wado rambia mirongozi ikao, mirongozi hatru, tsamono, yo, basi, mdzadze ndo hamba ka, oh, tsi nde mwalimu Muroveni. Wezo hambia zo ndizo, wizo, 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 wizo. Wewe hamba kana, oh, emla ukana baraka mshezani. Yaani mndru ngula ora ngumba djina ta, ene shezani, pvala mndru kutsoda harumwa madhambi kwezi. Mndru ngula tsahe mwalimu. E fasira pvala, e fasira pvala nduka. Ika ufunzi yani hula pvala ufu mushrik. Tsi kafiri. Mushrik. Tsi sawa. Tsi sawa. Al-mushrik, wo kafiri, sha ya daraja ya juu. Kama wo kafiri, mushrik, ndo yatsanganya associé, ndo yatsanganya Mwenyezi Mungu harumwa ze ibada. Na ila Mwenyezi Mungu yamba ukana, إن الله لا يغفر، إن الله يغفر. Salam alaikum, jeune homme. Comment ça va ? Tu veux venir t'asseoir avec moi ici ? Tu vas t'asseoir avec ton père ? Tu vas rester avec ton père ? Ah, ok. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر لمن يشاء. ويغفر، شكرا. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Mwenyezi Mungu yeka samihi dhambi la shirk. Ilo Mwenyezi Mungu kana samihi dhambi ndzima, basi ilo Mwenyezi Mungu katsusamihi shirk, yaani ndilo wamfanisa na Mungu. Ndilo wenda waomba mndru wapvira harumwa Maarufu, wapvira harumwa Abdul Kadiri, ili umuombe. Ikana uparo samihi. Amba umuombe direct. Katsaka uomba Maarufu, katsaka uomba, ani. Ngamvumbuwa wandru wao, ngamwaposheo usoni mwa Mungu. Ina mna mwafanya ila, tsamono, nyinyi mdjoka udja mwambe kana efundo la mtsovu adabu. Mimi ngani mwambe ukana no, ngampvwao Maarufu sheo, na Al-Habib Umar usoni mwa Mungu. Ngaruwapvwao sheo. Haukana nge wakana mmo kwadjadjo kubali zila, wafanywa zila. Wallahi, thumma wallahi. Wamwambiani ukana eka mwanadamu hafu, wamwambiani ukana eka mwanadamu hafu. Donc, yapvo wakati Al-Habib Umar akao ndo msomisani, msiri djwa duweda, ado mwambiani ukana eka mwanadamu hafu, zinu kuzayi pia ziminya, excepté trois choses. Wala ado nswali, ndanyi wana mlunu wadzadze hanyu na wababa hanyu wafa, ewe. Wadzadze hanyu na wababa hanyu pvanu wali wapva, ils attendent leur ration. Heli motro ulo pvanu na mdzadze yafa. Heli motro ulo pvanu na mbaba yafa. Attention, tous les jours, il faudra que vous sortiez quelque chose pour eux. De la même manière, hama nda siri lunu wadzadze hatru walo na mmorko wapvesha ze 20 euros heni mwizi, il faudra que vous fassiez ça, vous aussi. Nyi mlunu wababa no wadzadze wafa. Parce que ngwao kaburini, kaburini ha mndru aye she bari uhoza, elles sont seules, les mamans. Nos mamans mortes sont seules dans la tombe, dans le noir, et serrées dans un petit trou de combien de mètres carrés, hein. Et quand vous faites ça aussi, tsamono, Dieu va vous prodiguer encore davantage ze barakati za duniani. Dieu va vous ouvrir de nouvelles portes. Pourquoi ? Parce que vous êtes en train de faire de bonnes œuvres. Na bonne œuvre, mwanadamu yafanya mbaba hahe na mdzadze hahe, awalan, ne communauté yahahe. Donc j'insiste sur ce point, harumwa wandru ikao ndo walo na wadzadze hawo wafu, no wahafili hane dunia, na wadjo shinda wawarende zema, watsuda, mwende mwafanye ziada, wangwandzao mwapveshe 10 euros. Munike mndru masikini utabiho no djize. Wangwandzao mwapveshe Qul huwallahu ahad, sans argent. Vous pouvez les assister sans argent. Nos parents morts, on peut bien les assister sans argent. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Na iwasili mdzadze hangu pvanu wali wapvaha Mwenyezi Mungu, ikao Mungu harumwa tabu, mtru harumwa tabu. Esa, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba dje, hama na mdru fahamu dua ya mwana, yapveshewa mbaba hahe na mdzadze hahe. Na mdru fahamu tsena, ya kwa Mwenyezi Mungu hamba kana mdru fahamu tsena dua ya mbaba ya iwombelea mwana, hau mdzadze ya iwombelea mwana, areka dua ndjema, areka dua mbi, ba itsoka swahihu. Donc l'inverse est vrai. We mwana, ulo na mdzadze haho kaburini, hau mbaba haho kaburini, pense à eux. Wallahi l'azim. Ine tsu ipense na ipense. Halafu ngamdjo uona. Wandru ikao kwadjado zifanya, no ngwazifanya wapvaha, basi ngamdjo uona izo mdjiliana harumwa hayati wahanyu, venez on en parle. Kamwe ana résultat ndjema harumwa hayati wahanyu, venez on en parle. Ili rimshawishi ndrongoo za sa, ili rimshawishi ndrongoo za sa, za tsena, za ladhimu. Ili Mwenyezi Mungu hamba dje, hamba, اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Al-A'raf, verset 59, Mwenyezi Mungu hamba dje, hamba, na mwabudu Mwenyezi Mungu, ba nyinyi kamtsina un patron, un vrai patron, vous n'en avez aucun excepté Allah. Ni mdru ikao, tsamono, إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Ni mdru ikao, mimi ngamreleyo. Ngamreleyo nyi udjumwa nyinyi, ya uka mdru woyi yamnikeni adhabu ndziro ntsiku ya kiyama, eka kamdjafanya izo ikao nde yanambia ndje nimwambieni. فتصدى له أكابر المجرمين. Nyi ngamdjuwa uka mdru hama ndo ye, hama nde namna namwambiyani, ila nde mana ko. Rimwambiyani uka nyi tsu landza mwerivumiza kasi mtsi majaswiri, mtsirambe namna iyo, ridjo fanya kiburi. Sisi riamini ndrongo ndzima. Ndenu rambila nao pvanu. Heni mndru yahadja wambo ndrongo za nyumeni, il fait l'objet de beaucoup d'incompréhension. Et parfois, il fait l'objet, tsamuono, de bannissement. Ye ubanisewa, ye utolwa mdji, ye udeziwa, heni mndru yadja wambo ndrongo za nyumeni. Tsi basi, eka ze ndrongo za nyumeni zahezo, ngazitusheo l'ordre établi, eh ben, mndru wela de muri mfuliye mawe. L'exemple le plus parlant, nde exemple ya Ali Swalihi Mleshiwa, Mtsashiwa. Tsabuone yadja afanye révolution Comores, yatiya mudiriya en l'espace de 2 ans, il a construit des écoles dans la nation comorienne. Il n'a pas attendu 5 ans avec un plan je ne sais quoi. Tsabuone, mais en l'espace de 2 ans, ye mze uwo, harifanyiya mudiriya harumwa ye daula ya Komori. Tsi nde Mbadjini bahi, tsi nde Hamahame bahi, tsi nde Washili bahi, tsi Ndzuwani pvwatsina Mwali, tsi Ngazidja pvwatsina Ndzuwani na Mwali, la, Ndzuwani Mwali Ngazidja, mudiriya. Halafu, hadja na maslaha mendji wa mudiriya yo yafanyiwa. Ye maslaha ya handani hindri. Ndo ukana, ipermettre o wandru ikao, ndo watsuka wenshi harumwa ze kapitali, wahundrihane na mudiriya harumwa ze région zahao. Watawale bahala hao wandru makao ye kapitali. Ndo mwana wandru ye kapitali, wandru wa rezingi za pvale, oka hale ka wadjangwa wasomao, sisi ndo wade ya bahari wadjangwa nuka ukumba. Engwandzo mndru yangu warangu banda madji, yakaudja himidu hata, yadja isome Fumbuni, yatsinikwe kumba, yatsinikwe djifiri. Mara ika ndo kwaluta marashi, ngwandzo mndru ika hangu harangu makorani, tsamuono na Daudi, tsamuona kanzile, ngudjo Fumbuni hemidu, mndru akaba hemidu, kamtsusukini hemidu, woka wo hafanya zile razili hemidu, ngudjo kwa ufanya zile razili, tsena hemidu ya rentrée, sha ngotsi mndru mdi akangu nukona hewe. Wao ndo wandru wa eze kapitali, izo nde ze fonctionnement zahao, holiho, tsamuono, nde zila neema, waloni zo mo kapitali, neema ikao, tsamuono, pvale kapitali ila ina maneno na baraka. Ndapvo yakange couvre o midji 44, na midji 30, na midji 45, sheka pvala ngetsongo couvre o mdjini hao, ngetsongo couvre o mdjini hao, itsodjoka baraka yo mdjini ba. Sha pvale maneno na baraka zindji, hata wandru tsi pia wedjuwa, wefumbua ondro, ndapvo yaka ngesha ishi undrongo, harumwa ye mabavu yala ntsi pia, nde mana ye préfet, ola wa, hatru ndasina wandru hele bavu so ntsi pia, sha tsi watru so wandru mdji halisi. Ngwadje ila kaye mera baishe, enamna Mwinyi Baraka afanya, c'est une manière, tsamuono, un peu farfelue, tsamuono, non réfléchie, tsamuono, ndrongo za mafitsi, izo afanya, yadja nommer ma mera, mera kanomewa. Nyi ngamwona uhundre kandza afanya hazi ndo, heni mndru yanomewa, mndru ufanyile mndru yamnome hazi. Heni mndru yanomewa, wo mndru ufanyo, e mndru yanomewa hazi. Ma ministre, ils font le travail du président. Parce que ngwanomewa sur son conseil. Sha heni mera ya élisewa, il travaille pour les gens qui l'ont élu. Tsinanda hule ndétail, parce que zo kamshuta urana mi, sha heni mera téléguidé, amade mamera wa téléguidéwa, je vais pas citer seulement ewa hatru, mshuta makaka ni mdemo. Tsamuono, sha e mamera wa téléguidéwa, ce sont des maires nuls et inutiles, et quand on a regardé même à Bali, Bali na Bahatru, on va voir que ces maires-là, ils ne font rien. Kamwe ndo mwangalia, harumwa mabavu bali na bali hatru ya Ngazidja, harumwa mamera wane mwa, ils ne font rien. Et d'ailleurs, ngapvo mairie za mboka ngazifanyishihao. Uko harumwa le bavu la hatru, et la mairie yo itsongeza commissariat isi swa montsi. N'a pas de commissariat. Et commissariat, ba eno nge logé wao dans un trou, tsamuono harumwa e local ya mairie, a local ya mairie kao tsamuono, yo mdjini ranika e la mairie. Mais la mairie n'est pas encore capable, raka risina biswara, za ushinda kani mairie. Donc, ye mhuu wahe she isiwa. Hadja hamba ngwandzo afanye mairie ndraru pirato. Jusque-là, ye fikira yahe tsamuono riremia kotsi. Et d'ailleurs, so itsahidi riremia kotsi no, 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 pvoko ha désigné le bavu la hatru, like mangoni meze mairie pilote. Jusque-là, l'idée est bonne. Mais ça fait 9 mois. Ngasina kobola la mairie yapvo. Haka hambia wandru ka tsamuono ngapvo 62 millions réservés à ces mairies-là, les mairies ya Ikoni, les mairies ya Fumbuni, les mairies ya yo hao. Mtsudjuwa ka yo hao indja ndziani, mtsudjuwa ka ya Ikoni indja ndziani, ya Fumbuni indja ndziani, mais ça fait 8 mois. Allez, c'est pas sérieux, ya uka daula nge wahao mairie, ça fait 8 mois ngasi harumwa ze boroti. Mi tsirwa Komori décembre, ezi hazi zandisofanywa octobre, ngasi harumwa ze boroti, ani zenyi wasi, les quatre faces, les quatre murs ziheya basi ngasi yapvo. Il semblerait que madame la maire afanya bundjilio wane na ze association culturelle za ho mdji, ili ambia association culturelle ukana heni association yapvo, natowe 1 million 500 francs, ridje riwahele e la mairie, à supposer ya ukana ngasina association tsanu culturelle. 1 million 500 fois 5, ça nous donne quoi ? 7 millions ? Izo kaziwaha nyumba. Izo kaziwaha nyumba. Et basi, c'est pas sérieux. C'est pas sérieux de la part yahe ye mhuu wahe she isiwa, et c'est encore nul, harumwa mdru ikao nde yambo hama ndiyo sha wandru kwatsufikiri. Sha eka ye mdru weyo ufikiri, djwamba kana, mi tsi ndo udjo pvanu, ndje mfano kwa madini. Ntsu téléguidé wa wandru zangu wadjado ndeya, hawe ntsu na kufuru na badjao. Sha tsamba ndami, na wandru wontsi piya wotsi ndami. Ndjadjo kubali namna iyo, hauka pvo mimi nde urwale baya, mimi nde uleziwa, mimi nde ulodjele. D'ailleurs, ngarisha ono kozi ndji hunu, zihambwa sur Madame la maire, qu'on va pas dire ici en public, parce que tsi nde muhimu yahatru, sha ritsukandza ridémontrer mbapvi, wo mfano uwo, rimwambieni ye namna ze ndrongoo izo ziliyo. اعبدوا الله فتصدى له أكابر المجرمين. Awu ndo pvandza karandisa. Wala wahuu wahe mamujrimina. تصدى, wadja watapveto. فرفضوا دعوته, wahara ze ndrongoo Nuhu yakahamba, وكذبوه, wamdole mdru mwendza ndrabo, واتهموه, wamwaccusé na ndrongoo zindji. Pvanu ngarambiao wandru ikao wandru wakohima tengweni warongowa. Mnaswaha rimwambia wanu. No wandru mwazoweya hurenge marongo marongowa. Ngamdjo uremwa hata. Wallahi bo ziki wangu. Ngodjo uremwa hata, udeziwa hata, beshe wamba ndro, wotso udeziwa. Sha, eka mdru ngu amini, ano, bali bala bande mana hezi darasa zinu. Ndo nikana conseil, eka mdru ngu amini ze ndrongoo yahamba, eka mdru ngu amini ze ndrongoo ya namna mdru ya procéder. Mdru kakiri. Remwa hata, kapvatsi mdru yaremwa hama nde mitrume. Kadhalika, mdru udirige société hama nde ya shihatru. Société ikao yana paramètres zindji za taabu. Yana paramètres zindji, ngasina paramètres zindji za insatisfaction. Yapvo hambwa ndini, yapvo hambwa nyi wandru mko urongole marengo yahatru na mkane subra, na mdji arme na subra. Etsi djo mconseilleni mtsido réagisse, parce que kamdru réagisse, yapvo ngamdji déconcentré o, e kamdru réagisse, yapvo ngamcréé conflit, wandru tsudaza ko udjo ka, tsabone, karu, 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 udjo ka, karu. Ndo tsudaza mdru préparer discours yahe, mdru atseze éléments za argumentation, tsabone mdru ambe ze ndrongoo ya kihishima, ne kiadabu, yaani zinu mana ramba zinu hindrini, zinu zo ambaji yapvo, mi nde mwana shiwanyu mabionize, wesha izo ninga mtsidjuwa, washe mabionize na wakati so marma, yeshiyo, sha pvo, izo nyi mnambiazo, tsabone, okay, kamdru ngende mdru ngende, wabe he mdru fanja, mdru fanja.